A sa kaya ko Mosese, au na lako vakatikitiki mada, meu dikeva na ka ka rairai duatani oqo. Se cava beka sa sega ni ka mai yavu kina na kau. Ia ni sa raica ko Jiova, sa lako vakatikitiki me dikeva, sa qai kaci vua na Kalou mai na loma ni kau, ka kaya, I Mosese, i Mosese. A sa kaya ko koya, raica, koi au saka. A sa kaya ko koya, mo kakua ni toro voleka mai ki ke, mo luvata tani na nomu ivava mai na yavamu, ni sa qele tabu na tikina sa tu kina. Tikina e 6. Sa kaya tale ga, koi au na Kalou ni nomu qase, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope. A sa tabonaka na matana ko Mosese, ni sa rere ni raica na Kalou. Vinaka sara vakalevu. Emeni. Haleluya. Sureti iratou mada na worship team dou gole mai. Au toka ga e vakauqeti au na Yalo Tabu ena yakavi nikua. Tu qo na duidui matalotu. Tu qo so na butobuto e lomada. So e jivu tabe toka qo e tu i lomana na butobuto. Vakauqeti au na Yalo Tabu. Na Karua ni Tui wase 10, tikina e 15. E vaqo na ka e tukuni. Sa lako o Jiu, sa sega ni macala tu e toi vei oqo ko ira qo, toi vei o ira qo mai Isireli. Sa lako o Jiu mani raica e dua na turaga o Jonatapi, tauri seleiwau tale tu ga. Qai vaqo o koya, Jonatapi, kevaka sa donu na lomamu vei au. Qai vaqo o Jonatapi, sa donu. Oi, dodoka mai na ligamu me daru lululu. Na lotu ca, lotu ca. Italia ga o lotu Penitikosi, o lotu Wesele, se o lotu Katolika, se o Kavitu. Lotu ca, lotu maumau, na lotu e cata na wekana. Qo e dua na ka e levu tu vei keda na kai Viti. A butobuto na caca veiwekani tu vei keda. Dabe vata toka ga o ratou na matasere qo, tamani veicacataki levu e tiko vei iratou. Dau oti ga qo veikaseti tale o ira tiko ga qo. Dina sega? Ia qori e lotu ca sara, lotu sega ni vakaibalebale. Baleta e tukuna o Jisu vaqo. Maciu 5:23, 25. Ke o sa kauta na nomu imadrali ki na icabocabo ni soro. Rogoca qo, mo sa lai lotu. Vakayagataka qo. Sa lako mai mo mai lotu. Qai tukuna o Jisu, ke o tiko i kea o qai nanuma e dua drau sega ni veivinakati, biuta tu na nomu isoro, lesu, drau lai veivinakati. Kusa rawa, drau veivinakati, qai lesu mai qai mai vakacabora qo. Kena ibalebale, lotu maumau na lotu o cakava tiko, ke ca tu na lomamu vua na wekamu. Emeni. Au sa matata, au sa yaco yani. Au sa yaco yani. Okay, ratou na laga mada na worship team. Donu mo dou sa tu i ke. Da dau via dreti ira o ira na followers. Followers. Sa levu sara era muri tiko mai na vica na bogi qo. O ratou na laga vei keda o ratou qo, thy loving kindness. Au sa na dolava vei iko na galala, tucake na vanua tiko kina oqori. O iko kila tiko, lako mada ga, vakadewataka ga na loloma mo vua e dua, lai lululu vua. Emeni? Emeni? Kua ni o lululu oti ga vaka na daku, baci ake piche tale tu. Kua, kua, lotu ca, lotu ca, rogoca nikua. Na lotu ca, na lotu e cata tiko na wekana. Maumau na nomu lotu tiko. Lotu maumau. Tucake, tucake vata kei au, tucake vata kei au. Tucake vata kei au na yakavi nikua, tucake. Tucake. Solia vei iko na galala. Iko ga, rogoca. E tu sara tu ga qori vei iko na kena itaba. Tiko ga qori vei iko. Tiko qori. Kena ivola tukutuku e tiko tale tiko ga qori vei iko. A vosataki iko beka o karua se dua rau drau se parano vata. A vosataki iko. Lako vua drau lai lululu sara ga na siga nikua. Dou laga mada thy loving kindness. Kevaka o kila na sere qo, laga tale tiko ga mai. Hallelujah. Io. Better than life. Loving kindness is better than life. Kauta na loloma. Tucake, lako, toso, lululu wavoki. Lululu wavoki yani. Lululu wavoki. Kemudou na matasere, lululu, lululu. Toso, toso, lululu vua na wekamu. Na veiqati ivavakoso lotu. Ni vamatea, ni kauta tani. Io. Na loloma ni Kalou e uasivita na bula. Haleluya. Haleluya. Io. Kauta na loloma, kauta. Kunea tu vadua, kauta. Kauta na loloma. Hallelujah. Lift your hands to the Lord. Io. Kauta, kauta, kauta na loloma. Vinaka, vinaka Jisu. Au laveta na ligaqu, au laveta na ligaqu. Na liga, laveta na ligamu. Ke sa dodo oti na ligamu. Haleluya. Au na seretaka tiko na nomuni loloma. Sa uasivi na bula. Thy loving kindness, thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness, thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. My lips shall praise thee. Thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. Na nomuni loloma. Na nomuni loloma. Sa uasivi na bula. Na nomuni loloma. Na nomuni loloma. Sa uasivi na bula. Na tebe ni gusuqu. Au na seretaka tiko na nomuni loloma. Sa uasivi na bula. Na nomuni loloma. Na nomuni loloma. Sa uasivi na bula. Na nomuni loloma. Na nomuni loloma. Sa uasivi na bula. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Taura tale nomu idabedabe, taura tale nomu idabedabe, taura tale, vinaka vakalevu. Nuitaka ni o sa kauta wavoki na loloma ni Kalou vua tale nomu itokani ena yakavi edaidai. Mo kakua ni toro voleka mai ki ke. Luvata nomu ivava. Ni sa qele tabu na tikina ko sa tu kina. Vinaka vakalevu na veikidavaki. Ena loma ni tikotiko ni lotu au sa guilecava na yacana. Berala. Vinaka vakalevu na vakatawa, vinaka vakalevu na lewe ni sere, vinaka vakalevu na dau ni sere, Miti. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veikidavaki. Sa mai sota tale na yakavi nikua. Da vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Na Kalou ga e vakarautaka na gauna oqo, vakavinavinaka tiko vei ira kece na veiqaravi ena vuku ni noda veivakalotutaki, vakavinavinaka vei Kiresi. Dua mada na noda vakasausau levu vua na marama oqo. Dua na ivakaraitaki vinaka ya. O koya e lotu Kavitu o koya. Sega ni lotu Wesele, ka ni cava vua me qarava oqo. E so na vosa e dau tu vei keda e so na tamata lotu oqo ena veisoqosoqo lotu. Ni kua ni dau vaya. Ma. Kua. Baci so e tu mai, tu qori se vei. So sara na qase lotu. Qori nodra tu na Wesele. Matailoilo cala o dara tiko mai qori. Qori sega ni matailoilo nei Jisu. Au sa veivanua kece ga au saga tiko me talaraki na ka qo, me cavuraki. Na duidui ni veisoqosoqo lotu tu qo. Sega ni tukuni meda mai lotu Wesele kece, sega, tiko ena nomu lotu. Kua ga ni rai matalevu mai na matamu vua tale e dua na tacimu e tiko e yasana kadua. Emeni. Ia, vakavinakataka tiko na yalomu, veisautaka, veisautaka. Eda sa veitacini ga ena vuku ni dra i Jisu Karisito. Kila tiko ni na tau na uca ena dua na gauna, ka uca ni, sega ni uca ni vakatatau. Kila tiko ya? Ena tau na uca ena dua na gauna. Ia sa sega ni uca ni vakatatau. Sa uca ni vodo. Maciu 24:37. Ena vaka na siga i Noa. Me vaka na siga i Noa, ena vaka tale ga kina na siga ena lesu tale mai kina na noda Turaga. Vakacava na siga i Noa? Siga i Noa, e vunau tu o Noa ena drau vakacaca na yabaki, sega ni dua e veisau. Sega ni dua e veisau. Kena irairai qo, baleta e vodo ga i waqa o Noa kei iratou na luvena e le tolu. Dui watidratou. Kena ibalebale era sega ni veisau na lewe i vuravura. Ni qarauna na lewe i Australia. De lako tu na lotu, levu vei kemuni qo, sega tu ni veisau. Ia na gauna qo sa vaka sara na gauna i Noa, baleta era gunu, era kana, era marau. Ia na ka e tukuni tiko. Tamata e sega ni via rogoca na vosa ni Kalou, sa bini sara tu ga qo e Australia. Sa bini tu qo ira sega ni via lotu. Mamale, sa vakatakilaka tiko mai na gauna, sa voleka tiko qo na gauna ni vodo. Au vakavinavinaka ni o iko tiko ena bogi nikua. Lululu tale vei koya e yasamu, lululu tale, vinaka vakalevu partner, na yaco mai na yakavi nikua. Vinaka, lululu, lululu, vinaka vakalevu partner, na yaco mai. Daru sasaga vodo, me dou vodo kece o kemudou vakavuvale. Me da rogoca na vosa ni Kalou, na gauna ya, rogoca, e 100 vakacaca na yabaki. Vunau tu o Noa, sega ni dua e veisau. Sa yaco vaka kina na tamata lomaqa na gauna oqo. Sa sega ni via rogoca na vosa ni Kalou. Sa vakadonui koya vata i koya. Ni qai qarauna, ni qarauna, ena tau na uca. Tukuna vei koya e tiko e yasamu, ena tau na uca ena dua na siga. Na tau na uca. Ia e sega ni uca ni vakatatau. Uca ga mo vodo ina i waqa. Sega ni yadilo mai qo, baleta e berabera. Waqa i Noa. Dua na turaga e taya e dua na waqa vakaitamera, qai vakatoka tu na Noah's Ark. Taya o koya. Sa qai tukuna o koya, 25th December, sa na lesu mai na Turaga. Ni da vodo kece ina waqa qo. Sa volitaki na nodra iyau, wale tiko ga qo, na 25th December ga qo. Volitaki na ka kece na vei, ra sa cola mai, ra sa lako mai me ra mai vodo. Yaco mai na 25th, lai oti na 12 na kaloko ena bogi levu, sa sega ni lesu mai o Jisu. Sega ni lesu mai o Jisu, ra qai vakama na waqa levu ya. Ia, ni qarauna vakavinaka, qarauna vakavinaka, sa levu tale tiko ga na parofita vakailasu ena gauna i Noa, levu tale tiko ga na parofita vakailasu. Ni qai qarauna vakavinaka o ira na dauvunau. Sa kauta mai na veisei ena keda maliwa na soqosoqo lotu. Qarauni ira na dauvunau vata ya. Qarauni ira. Qai qarauna tale prosperity gospel, ko sa vunautaki tiko qo. E tara na noda taga, ni qarauni ira vakavinaka na dauvunau vata ya. E sa sega ni vunau, dauvunau i Karisito. Era dauvunau vovou tu qo, au sa kerekere ni vakadeitaki kemuni ena vakabauta. Jisu na inuinui. Jisu na inuinui. He is our only hope. Sa vinaka, au sa vunau ena yakavi nikua na nona lako mai o Mosese. Dua na dauvakatawa sipi. Na lesoni ena ivola ni vula ni lotu Wesele ena macawa ni veivakavoui, me vouvou kina na noda bula ena yakavi edaidai. Ke dua tale ga se bera ni vakatulewa me solia na nona bula ena yakavi nikua, me rawata na bula. Au na vunau, au na veisureti, au na veimasulaki nikua. Ke tiko qori na tauvimate, lako mai na vakabauta o Jisu, e rawa ni vakaturi iko nikua. Keitou tiko ga ena veisiko nikua, sa talanoataki mai. Talatala, keitou rogo vunau tiko ga ena bogi, sa tucake mai o koya a davo koto ga, sa tucake, sa lako mai. Keitou vunau tiko ga mai kea, sa tucake o koya mai nona vale mai Sanakadua. Na wekaqu, e rawa ni yaco vei iko ni o tiko ga ena yakavi qo, vakasausau vua na Kalou, baleta o koya tiko qo, koya e rawa ni vakayaco ka vei iko ena yakavi edaidai. He's here. He's mighty. He's powerful. Omnipotent God. All powerful God. Koya sa tiko qo. Na wekaqu, qai rairai mai vei Mosese. Mosese e sega ni tiko i valenilotu. Sega. He's not in the church. Not in the temple. Mosese. O koya e sega ni tiko ena dua na soqo ni masumasu. E sega. E tiko sara ga ena vanua ga ni nona cakacaka. Vakatawa sipi. Vakatawa sipi. Qai basika mai na Kalou. Rawa ni tarai iko mai na Kalou ena vanua sara ga oqo ena yakavi qo. Rawa. E rawa. Rawa ni yaco mai vei iko. Tukuna vei iko, me rawa ni yaco mai vei iko. Ia na yaco mai, sa yaco mai. Matai ni ka e raica o koya, e raica o koya na buka waqa. Dua na vunikau e kama tu. Qai kaya matalia vua, dua na buka waqa ya e sini vakama na vunikau. Mataqali buka waqa vakacava qo? Sa waqa ga na buka sa kama na ka. Koya qo, o koya qai vakatikitiki me lai raica. Sa, e dua tani na irairai ni buka waqa qo. Taumada au sa via wasea vei kemuni na buka waqa. E rua tiko na mataqali buka waqa. E dua na buka waqa o koya o kama kina. Dua na buka waqa o na sini kama kina. Vakasausau mada i kea. Dua na buka waqa e raica qo o koya. Buka waqa. Raica na o koya qai sini kama tu na. Ko na buka waqa qo au via tukuna tiko vei kemuni. O keda na lotu vaKarisito, keda meda tovolea, meda rawata na buka waqa. Na buka waqa qo o koya meda rawata. Meda rawata na buka waqa. O iko e tiko e dua nomu yameyame ni buka. Tukuna vei koya tiko yasamu. O iko e dua tiko nomu yameyame ni buka. Au sega ga ni kila sa yaco yani i keri se sega. Sa waqa tiko se sega. We all have a flame each. All Christians. Kila na siga yaco mai kina sovaraki ni Yalo Tabu. Au kila ni o ni kila. Io. Qai tukuni, era qai rai yani vaqo, sa yadua kece tu na yameyame ni buka sa toka e bure daladra. You have your own flame. Amen. Yes. Tukuna vei koya tiko yasamu, e tiko nomu flame, e sega ni macala sa ro mai se sega. Hey, qarauna de o lotu vakabalavu tu mai qo. No flame, no flame. Sini o vakila na katakata. You will have a flame. E dodonu na wekaqu. Dodonu. Baleta na Yalo Tabu e yaco mai na siga, dua vaka na cagi, sa qai laurai yani, sa tiko na yameyame ni buka yadua vei ira ga. Na airstrip ni flame mai lomalagi. Qo. Baleta e mai ro kina. Na Yalo Tabu ni lako mai ke, sini mai tu vakaveitalia i ke. Sega. Sega. Sini mai tu i ke vakaveitalia. Na vanua lala qo e sega. Yalo Tabu ni lako mai ke, o koya ena mai ro vei iko na buka waqa ya. Ena mai yaco mai vei iko. Dodonu mo vakila. Sa lotu balavu. Keitou lotu Wesele. Au dau taroga tiko lotu Wesele. Sa bau ni vakila na yameyame ni buka qo ni yaco mai vei iko. Se sega sara ga. E a uta vinaka tu a lotu. Io. Soqosoqo mai Leotisea, kemudou sini katakata sara, dou sini batabata sara. Dou tu i loma donu qo, no flame. Ke dua e lotu tiko, gunu yaqona tiko, vakasivia, mateni tiko, no flame. No flame. Kua ni o via tukuna mai ni dua nomu flame. No. Baleta na flame ena sini via lako mai vua e dua na mataqali lotu vakaya. Sega. Ke o sini dau via rogoca, sa rogoca na yakavi qo. Ena sini lako vakaveitalia mai na flame. Me ro vakaveitalia. Baleta na cava? O ratou na vaka flame qo. Eratou masumasu, eratou lolo, eratou waraka na flame me lutu mai. Sega ni dua na lako wale tu ga, sega. Vakacava nomu gauna ni masumasu kei na lolo? Vakacava? Au sa lotu makawa tiko. Sa lotu makawa tiko. Au lomaleqataka tiko, baleta au sa kaya tiko mai. Keda rawa ni lotulotu sara tu ga qo, au qo rawa ni lotulotu ga qo, au mate au lako i eli. Au vakaaleluya tiko ga i ke na sere. Ia au qai lako yani ke au lai vakaoile. Au sini vinakata mo ni yaco kina. Me nikua sara ga qo, mo sa cavo i kalawa, mo sa veisau, mo sa lesu. Sa dua nomu flame ena yakavi edaidai. Emeni. Lako mai na flame ya mai ro vei ira. E sini lako mai na flame qo qai mai, sega. E dodonu me mai ro yadudua vei keda. Au sega ni kila na flame qo ni lako mai lomalagi ena taleitaka me ro i keri se sega. Taro mada, kevaka sa lako mai na flame qo ena via ro vei iko. Na buka waqa e sega ni kama kina e dua na tamata. Na buka waqa e sega ni kama kina e dua na tamata. Tukuna o Jisu Karisito qo. Dou na papitaisotaki ena buka waqa kei na Yalo Tabu. Buka waqa, koya na buka waqa e sega ni kama kina e dua. Ia na karua ni buka waqa, au kaya ni eda na kama kina o keda. Ai, na Vakatakila 21, tikina e 8. O ira kece ga na dauvakatevoro, dauvakasisila, daurere, daucaka isausau, o ira na dauyalewa, na dautagane, o ira na daulasu, era cakava ka vakasisila, era votai vei ira na nodra ivotavota ena drano bukawaqa, sa sega ni boko rawa, qori na ikarua ni mate. Dua na bukawaqa e tiko, au kerea, vakasaga mai na bukawaqa o koya sini vakama iko. Emeni? Koya raica qo o Mosese, dua na bukawaqa e sini kama kina e dua na sini kama kina na vunikau ya. Vakasaga mai, vakasaga mai na veivakalotutaki qo, ena veivakavoui qo, saga, saga me tiko, me tiko, me tiko. Emeni? Na Yalo Tabu ni Kalou ni yaco mai, e yaco mai me vaka e dua na yameyame ni buka. O koya na residential address ni Yalo Tabu o iko. Yes. Me lako mai o koya i lomalagi i vuravura, me mai tiko o iko na nona vale. Ke tarogi nomu itikotiko, nomu address, o iko na tukuna na itikotiko tiko kina. Keirau sa yaco mai na rara ni waqavuka i Australia. Sa mai raici na fomu. Your address, where you going to? I don't know. E sega ni ratou solia tu yani na address. Ratou sega ni solia tu yani. Keirau lako i Niusiladi e vaka tale ga, e sega ni solia ni, e vinaka ni dua keirau lako vata tiko mai. E sa qai tasiri sara ga. Koya sa lai toka mai se na kadua, keirau sa qai check yani se na qo. Ei, na address, solia mai dua mai address qori. Sa qai solia mai o koya na address. Koya qo, keirau tu sara tu ga no address. De dua e so vei kemuni qo, e sega tu ni va address taki koya tiko e Holy Spirit, baleta e sega ni tiko vei iko. O koya na lako mai na mai tiko vei iko. O iko na nona vale. Ke sa tarogi nomu address i ke, o iko na tukuna na address nomu vale. Naba ka, naba ka, street ka, o iko na tukuna, baleta nomu vale o tiko kina. Ia Holy Spirit, me nona address i ke, o iko. Tukuna vei iko, o iko na residential address nona Holy Spirit. Emeni. Vakasausau mada kea. Wananavu, wananavu na message. Wananavu. Ia rogoca. E sega ni dau vosavosa ca e dua e tiko vua na Yalo Tabu. Na vale ni Yalo Tabu qo e sega ni dau vosa ca. Emeni. Emeni. Na cava talatala, sa dua na tamata dau vosa vakadoudou, iko dau tukuna na ivalavala ca. Io. Baleta na iVola Tabu e tukuna me tukuni. Na vu ni leqa edaidai, ni tubu cake na ca, kena ibalebale e lutu na ka vakayalo. Mai Viti sa tubu cake na ca, baleta e lutu na ka vakayalo. Ni tubu na ka vakayalo, e lutu na ka ca. Ia ni sa sega ni vunautaki vakadodonu na ka, sa vakamoce gone ga o ira na dauvunau. Io. Sa ra vakamoce gone ga. Sa moce tu mada mai vakayalo. Sa qai mai, io, Jisu, e qo. Sa qai kuria ga na moce vakayalo ya. Me yavalati, yavalati, kuretaki, cavuraki, ke dua e wele tiko, me yadra mai. Rogoca na wekaqu. Yalo Tabu ni Kalou. Me yaco mai keri. E dodonu. Sega ni dau vosa ca. Sega ni dau vosa ca. Sega ni dua na ca e tu vua. Baleta sa tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Ena tuberi keda na ka kece ga e dina. Holy Spirit will do that for you. Amen? Io. Ya na ka e raica matai o koya. Raica matai. Gauna sa raica kina sa vakila o koya, ei, dua tani na buka waqa qo. Sa vakila o koya ni sa raica. O, na wekaqu, au nuitaka ni sa tatara na liga ni Kalou nikua vei iko. Mo sa vakila ni sa dua tani tiko na ilakolako qo. Sa dodonu me yaco e dua na veisau. Kila na cava? Qai rogoca o koya na domo ni Kalou. Sa vakarogoca qo na vosa ni Kalou. Emeni? Ia. Me tukuni vakadodonu. Vakaukauwa. Tukuna yani vakaukauwa. Karua ni Timoci wase 4, tikina e 2. Vunautaka na vosa. Gumatua ena gauna vinaka kei na gauna ca. Rogoca. Tukuna na ca. Ke caka tiko na dauyalewa, tukuna na dauyalewa. Ke caka tiko na veicati, tukuna na veicati. Kevaka e caka tiko na veikaseti, tukuna na veikaseti. Ke caka tiko na kana marijuana, tukuna na kana marijuana. Tukuna na ca, kena ikarua, vunauca na cala. Ni o sa lai were ubiubi tiko, a qai tubu ga vakaukauwa na ca. Preachers, preachers, preach the word. The word. Kua ni rerevaka na matadra na ivavakoso. Veitalia era ca tiko. Era sa ca tiko, sa qai kamikamica ga na ivunau ya. Ni so e sa kaseti tiko mai. Au sa yabaki 7 qo noqu cola tu na kauveilatai. Nodra cata, nodra kasekase, noqu vunau tiko ga vica na siga qo, vo na levu ni comments, ni lai vakawilika. Na kena negative comments e lako mai, I don't care. Baleta da na tini kece na mata ni Kalou. Meu tukuna ga na ka e dina. Ke sa caka tiko na ivalavala ca, na gunu yaqona vakasivia, meu vunauca. Meu vunauca ya. Sega ni wele tale. Baleta ni cala e leqa. Kua ni kina na mateni. Kua ni kina e levu. Sa dodonu ga me vunauci, me tukuni. Ia ni ra sa rere tu na qase ni lotu, ni ra cakava tale tiko ga, era sega ni vunauca na ka oya. Dua na dauvunau sa guilty sara ga ena vunau sa cakava qo. Lauti koya sara tiko ga qo. Baleta na cakava. Sega ni rawa ni vunauca e dua na ka o cakava tiko, sega ni rawa. Sega ni rawa. Emeni. Talia ga dou qai cati au. Au na tukuna mada ga na ka e dodonu me tukuni. Tukuna na ca, vunauca na cala. Sa i koya na Kalou e vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli. Kena karua me vunauca na ca. Karua ni Timoci wase 3 tikina e 16. Vakavuvuli, vunauca na ca. Me ia kina na veivakadodonutaki, ke dua e leqa tiko, vakadodonutaki koya yani. Me vakavuvulitaki na veika kece ga e dodonu, vakavuvuli kina na veika e dodonu. Tikina 17, me vakarautaki kina na tamata ni Kalou ki na ivalavala vinaka kece ga. Kena ibalebale o keda kece na tamata lotu, meda vakarautaki na ivalavala vinaka e sega ni dodonu me kune na isoqosoqo lotu, na ivalavala ca me kune na ivalavala vinaka, na ivalavala e dokai, e rokovi, e vinaka vua na Kalou, me kune na isoqosoqo lotu. Dodonu. Dodonu. Na dui vakasaga mai. Matai ga ni ka au sa via wasea ena yakavi nikua. Wekaqu, yakavi nikua, kua ni o toso voleka mai. Emeni. Emeni. Kua ni o doudou mo dau toso voleka vua na Kalou. Kua. Kua. Wawa. Kua. Kua, baleta na kena inaki au sa via tukuna tiko, au na qai tukuna mai muri. Tukuna tiko na Kalou, kua ni toso mai mo tu yani keri. Tukuna vei koya tiko mo wawa toka mada i keri. Kua mada ni o toso voleka mai. Kua ni o toso voleka mai. Sa via tukuna tiko na Kalou ni o koya e savasava. Sega ni rawa ni yaco yani kina o Mosese na nona ituvaki ni bula vakatamata. Kei na nona vakatawa sipi sa sega ni rawa ni na toso voleka yani kea. Ni kakua ni vakatamatataka na lako vua na Kalou. Kua. Kua sara ga. Meda lako tu ga na viavia levu. Lako tu yani na dokadokai keda. Kua. Na Kalou e via vakatakila vei Mosese, Mosese, vakarautaki iko vakavinaka ke o via toso mai vei au. Emeni. Emeni. Kalou tabu, Kalou savasava, Kalou dina, Kalou qaqa. O Jiova na Kalou ni lewe vuqa. O koya e savasava. E sega ni rawa ni da toro vua. Kila ni da via toro vua na Kalou, ni da kila ni da tamata ivalavala ca, sa turu ga na wai ni matada, da sa sega ni rawa ni tukuna e dua na ka. Ni da sa vakila na iserau ni Kalou sa dau lutu mai vei keda, ni da sa lotu tiko matana. Sega vakadua, eda sa tagi ga. Sa sega ni dua na tagi e tautauvata ena nomu na dau tagi ena mata ni Kalou. Sa bau tovolea oti ya, se sa bera vakadua ena nomu lotu tiko qo. Mo sa tekiduru na mata ni Kalou, mo qai vakila ni sa tiko o koya kei na nona lagilagi. Sa sega na vosa meda cavuta. Sa turu vakauyauyau na wai ni mata. Sa vaka ga e tagi e dua na gone lailai ni sa gadreva e dua na ka vei tamana. Sa tagi tiko na mata ni Kalou, baleta ni vakila na lagilagi, na iserau, na kaukauwa, na loloma ni Kalou. Sa tiko ena gauna ya. O sa bau vakila, yabaki qo, 2026. Kua mada ni toro mai. Kua mada ni toro mai. Emeni? Mo, kua ni toso mai, kua ni toso voleka mai. E duatani na atmosphere i ke. Emeni? Via vakavulici no. Tara vakamalua na wekaqu. Tara vakamalua. Tara vakamalua. Ena kena imatai ga. Tukuna vei mo, kua ni toso mai vakavoleka. Kua ni toso mai. Baleta vanua qo, it's holy. Vanua duatani. Tarai iko vakamalua. Emeni? Tukuna vei koya, tarai iko vakamalua, kua ni dau vakatotolo. Kua ni dau wacece, kena vosa vinaka ya. Tukuna vei koya, kua ni dau wacece. Tarai iko vakamalua. Na ka au sa via tukuna qo. Levu sa toso tu qo, sa toso ga na experience. Tauri rawa? Io. Levu e vunau tiko, e vunau tiko ga na experience. They don't fast. They don't pray. Yet they can preach. Because drunken people, they also can preach. Sa ululu ga ni vua e dua na daumateni, me ululu vua. Kila, o talatala. Sa wasea sara ga mai o koya na vosa ni Kalou o koya. Baleta niu talatala, sa lako mai vei au na vosa ni Kalou. Ia o koya mateni tiko. Rau tale ga dua vei keda. We can all share the word of God. Ia qarauna vakavinaka, tukuna tiko na Kalou, kua ni toro voleka mai, kua ni toro voleka mai. Vanua oqo e duatani. Emeni? Emeni? Okay. Sa yaco na message. Okay. Tarai iko vakamalua. Tarai iko vakamalua. Me donu na cagi. Na ikeli au kaya tiko na Siga Tabu. Ikeli, O ira vakaraki Jiova era vakaukauwataki tale, era vuka me vakatabana vaka na ikeli. Era cabe cake vaka ena ulunivanua me vaka na ikeli. Na ikeli sega ni dau vuka. They will wait when the wind is right. They spread their wings and the wings will carry them high. Vaya na Yalo Tabu. Toso mai, sa donu na cagi, ena qai kauti iko o koya. Emeni. Okay. Vakacava tiko keri? Sega ni da sa vakatotolo tiko i kea. Se bera tu ni o vakila na katakata, lai lagasere tu, batabata tu. Se cava? Lai vunau tu. E sega tu ni vakaibalebale na vunau o lai cakava. Sega ni ati. Sega ni ati. Sa levu na ka e lako tiko, sa o koya ga. E auta mai, e auta yani. Tou sa lotu toka na veibuni, na veitukani. La ga o ratou na turaga ni Lomai, o ratou turaga totolo toka o ratou. O ratou sa lotu toka, o ratou na makubuna. O ratou dau, o tukadratou dau, o koya dau dua tu ga na nona tiki ni Vola Tabu. Dau curu mai, dau curu yani, dau na kune kakana. Veigauna e nodratou lotu. Sa mani ratou veivosaki sara vei tacini. Dua vei kedatou me tara nona tiki ni Vola Tabu. Tukadratou. Sa qai ratou bose me o koya e otioti. Me rawa ni kua ni bulia tale o koya dua na tiki ni Vola Tabu. Ni sa kena otioti ya. Sa bera me lekaleka na kena gauna. Lako kena matai, tou sa lotu tale na yakavi, lako kena matai, kena karua, kena katolu. Kena katolu, dua na dau curu mai, dua na dau curu yani, dua na kune kakana. Sa cuva o tukadratou. Sa kila noqu tiki ni Vola Tabu ga sa tukuni qo. Kila na cava qai tukuna o koya? Dua na dau curu mai, dua na dau curu yani, dau kauta ga mai na soso. Sega ni so e kau soso wavoki tiko. Au a tarogi koya mada, iko sega ni kau soso wavoki tiko ni o lako mai qo? Lako tiko ena mata ni Kalou, io kau soso wavoki tiko ga. Wawa, wawa, wawa. Emeni. Wawa. Qarauna tiko na soso. Tukuna tale vei koya, kua ni kau soso wavoki tiko i ke o kemudou. Dou mai Lomaiviti vakabibi, dou kua ni kau soso wavoki tiko ni lakolako qo. Tarai kemudou vakamalua, da toso. Emeni. Na inaki ni kena tukuni me wawa. Kena karua ni yatuvosa. Luvata na ivava mai na yavamu. Kua ni via toro vakatotolo mai ke. Wawa mo luvata na ivava mai na yavamu. Emeni? Emeni? Yabaki vou qo, ke o via lako vakatotolo ki liu mo toso i ke, vakavoui na nomu bula, luvata eso na ivava o dara tiko qori. Boot, se flip flop, se sandal, tukuna vei koya, luvata na ivava o dara tiko mai qori. Sa rui wacece kina na yavamu, nomu cici ki ke, cici ki kea, cici ki kea. Na ivava qori luvata. Luvata mada. E levu vei keda qo na nona cici wavoki sa vaka tale tu na tourist ni lotu. Lako na lotu qo, vakalailai lako na lotu ya, vakalailai lako na lotu qo. Oti ya sa baci lesu tale mai ke. Kua ni o tourist tiko ni lotu. Tukuna vei koya tiko, sa rauta na tourist ni lotu, toka vakamalua, toka mada vakamalua. O veitosoyaki tiko qori, baleta ni se bera ni luva tiko na ivava tiko qori. Gauna ga e luva kina qori, o na mai dabe yani vakadua ena dua na lotu, o mai wele tu yani. Se cava? Nomu veiladeyaki tiko qori, keimami toka ga vakadua. Qarauna tiko na ivava o veiladeyaki tiko kina qori. Kua ni o tourist tiko ni lotu, emeni? Io. Noda veikorokoro vavalagi na noda vanua qo. Sa levu sara na tourist ni lotu, da vakavinavinaka na tukuni yalo. Rau sega ni lotu mai Viti. Io, nodrau mai lotu ke na 70 na yabaki sa oti, rau sa dabe dei toka ga. Emeni? So qo sa voleka ni oti e vica na matalotu na gauna qo. Ai, o ira na dabe, o lai iro i kea, tourist i kea, lai tourist i kea. O ratou sa na tukuna mai, raici, wala, wavoki tiko qori, se macala e dara tiko ivava cava o ya. Sa totolo sara na nona veiladeyaki. Toka vakamalua. Sa donu. Sa donu. Luvata rawa na ivava. Emeni? Luva. Luva mada na ivava. Na lotu tale ga nikua qo sa vaka tu na supermarket. Sa vaka na supermarket na lotu. Pick and choose. Kapa samani vata kece ga, o qai lai pick-taka o qai dua na brand. Lako tale na koya qo voli samani, pick-taka o koya qo. Dua ga e roro vinaka vua na vunau, toso. Na wekaqu, sega ni mai supermarket qo. Toka vakadua na lotu yago i Jisu, Katolika yago i Jisu. Kavitu yago i Jisu. Pentecostal churches yago i Jisu. Lotu Wesele yago i Jisu. A cava o veiladeyaki tiko kina? Pick and choose tu. Dabe vakamalua. Luvata mada ga na ivava qori. Au kila se bera ga ni luva na ivava qori, e vuna o spring tiko kina, o wavoki tiko, baleta e tiko vei iko na ivava qori. Luvata mada, tukuna vei koya tiko yasamu. Luvata mada na ivava kau tiko wavoki tiko qori. Luvata. So na noda itovo, so na noda itovo e tiko qori. Qori na ka e tukuni mai. Ei, toka vakamalua. Be humble. Show reverence. Be still and know that I'm the Lord. Toka vakamalua i keri. Luva mada na ivava. Emeni? Emeni? Luva na ivava. Tukuna tale vei koya me luva. Me matata sara ga nikua. Luvata sara ga na ivava o kauta tiko wavoki tiko qori. So e kauta wavoki tu qo, e dara tu qo na nona dede ni lotu. Luvata qori. Luvata na dede ni lotu o kauta wavoki tiko qori mo sakitaka. O keitou qo keitou tekivuna na ka ni lotu. Me ka ni cava? Keitou qo keitou tekivuna itikotiko ni lotu qo. Me ka ni cava o cei via kila? Nomudou a tekivuna. Via kilai ga na tamata yalo malumalumu. Se cava? Tamata sa luvata nona ivava. Sa bolea o koya me vakarorogo, me vakarorogo vua na Kalou. Me vakarorogo. Karua ga ni kaya, luvata nomu ivava. Emeni? Se bera toso mai ke, luvata nomu ivava. Tukuna tale vei koya e yasamu. Ni ko sa via lako mai ke na matanitu qo, mo luvata nomu ivava. Luvata, luvata laivi sara. Baleta na vava, o koya e rawa ni matataka na duka, na duka. Na vava qori ni o sa lako ga ni tubu qo, na qai yaco i vale sa soqona kece ga na duka. Luvata laivi o koya. De o soqoni duka wavoki voli ga nomu tiko voli qo. Matasere tiko, io soqoni duka wavoki tiko ga, luvata na ivava qori. Emeni. Me polisi vou tale nikua. Polisi voutaka tale nomu ivava. Me rawa ni o dara me logaloga vinaka vei iko. Au noqu vava au dara mai qo. Vava makawa toka o koya. Au sa vakaraica noqu susu au dara tiko i Merika, dau lako kina Merika. Sa yali. Sa keirau vakarau sara mai qai tu na luvei keirau vuli tiko mai Merika. Ta, tata, a mamu vava susu au a dara mai toka ga qo. Ko sara au vakaraica. Sa qai lai kauta mai e dua qo. Koya qo e sa duka ka dina. Na soso, na ka kece tu kina. Sa qai lai tomika mai. Isa, e vakacava tiko na vava qori? Sini soso tu vakalevu. Tarogi koya tiko, vakacava na vava o dara tiko qori? Sini levu na kena duka, sini levu na kena isoso. A? Tarogi koya. Au sa tara tiko yani qo na yalomu, na yalomu, na yalomu. Na veimataqali ivava o dara tu qori. E tukuna tiko na Kalou, luvata, luvata, kua mada ni toro mai. Mo rawa ni o luvata mada. Rogoci au, ka vakarerevaki. Na tamata via toro mata ni Kalou, qai sini luvata tu nona ivava. O iko na mai kilai ni ko lako vakaveitalia tiko i loma ni lotu qo. O na mai kilai sara ga o iko. Ni ko tiko i loma qo. Rai tu yani o ira na mata vakayalo, o ira tamata sinai na Yalo Tabu, tamata vakasinaiti, e rai tu yani, ra kilai iko sara tu ga. Na nomu wacece wavoki tiko i loma ni lotu. Vosota, au vakayagataka tiko na vosa ya. Baleta na ganita vakavinaka na draki eda sa tiko kina oqo kei na lotu eda sa lewena tiko. Au sa nuitaka ni na sega ni da lako vakaveitalia, luva mada na ivava ena yakavi nikua. Emeni. Raica vou tale mada, raica vou tale mada na veika e via cakava na Kalou ki na noda bula ena yakavi edaidai. Sa vinaka. Kena ikatolu ga. Kaqu, vunau lekaleka. Cava na vuna me luva kina na ivava? Baleta na qele tabu. Na lotu nei Jisu e ka tabu. Lotu cava o lewena tiko qori e tabu o koya. Kua ni o tara, kaka. Kua ni o dau via kaseta, kua ni dau via vosa beca, tabu. Emeni? Sa lade mai ke, kala mai ke, matasere, mo dou tabu. Sini tabu ga na lotu, da qai tara o keda. So vei keda me tara ka kece, e tabu. Tukuna vei koya tiko yasamu, ni o sa lako mai ke, o iko tamata tabu. You are a holy person. You are separate for a sacred purpose. Church, keda qo eda tawasei tani mai. We are called. Meda kacivi mai ke ina dua na cakacaka tabu e nona na Kalou. Sini vakavuravura. Ya na vuna mo luvata kina nomu ivava. Kua ni toro vakatotolo mai, luvata mada nomu ivava. Baleta na lotu nei Jisu e lotu tabu. Tabu. Kua ni dau vosataka na wekaqu, au kerekere. Yalo vinaka. Ke o sa bese ga, galu. Kua ni vosa. Emeni? Kua ni vosataka. Sa sini via vakaitavi ga na dua na ka, galu. Kua ni vosa. Rogoci au, kua ni vosa. Emeni? Kevaka e dua e dau vosa tiko e loma ni lotu, vosavosa, tukuni na ka, vosa mai. O kemudou na tuirara dou kila vakavinaka. Kemudou na ivakatawa dou kila ira vakavinaka. Nomudou ivavakoso dau vosavosa. Dou kila vakavinaka tiko qo. Dou kila ira vakavinaka. Ia rogoca, dou text-taka mai na yacana vei au. Noqu tiko qo. Me masulaki rawa me sa liu yani. Sini vakaibalebale na tiko i ke. Cava na yaga ni nomu tiko i ke? Nomu tiko i ke mo qarava na itavi. Ia qai bibi sara na itavi ni lotu. Baleta o koya ka tabu. Yadrau na bula oqo, muri na bula sa bera mai. Nomu cakacaka tiko oqori e sega ni yalataki kina na bula sa bera mai. Nomu cakacaka tiko oqori. Koya ga na qele tabu oqo, ni ko sa mai tiko kina, e yalataki kina na ka ni bula oqo kei na ka ni bula sa bera mai. Io, mo qai vosataka tiko. Mo qai vosataka. Sa sivia ga, ratou lavaina mai qase ni lotu oqo. Sa baci ca tiko qo a veivakalotutaki. Baci levu na tamata e vosa vakaveitalia tu ga mai. Vosataka tu na ka e lako tiko qo. Au kerekere, sa sega ni via cakava, kua ni o vosa. Ke o sa vosa, dou text-taka rawa mai niu se bera ni lako. E dua tale macawa au tiko voli ke. Mo konitaraki toki koya mada me buturaki mada ena masu, me sa liu sara ga yani. Sa vakaotia na gauna ni tiko i ke. Vakaga tale vuqa era lomadina tu ina lotu, mera maroroya na lotu nei Jisu. Qai o iko qai o via vakacacana tiko. Bosei na ka i ke, o iko qai lai soqona tale i ke, mo qai vakacacana tale nodra qa vokavoko ira bau via yalodina. Mo dou sa qai duavata tale, dou qai coqa tale mai na ka e sa lewai. Sega ni so e bula tiko i ke, vatu ya na nona bula. O iko sega ni sa kila ga o iko na cava na tabu ni lotu qo. Emeni. Lomana na lotu. Ka tabu na lotu, lomana na lotu. Emeni. Ni ko lomana na lotu, sa lomani cei? Jisu. Lomani Jisu. Na tamata ka tukuni vua me sucu tale, Nikotimo, Joni 3. Sucu tale. Nona vakanadaku ga qo, veisau sara ga o koya. Na qai lai raica na Joni 19, 39, 40. O cei e mai reguregu na mate nei Jisu? Josefa ga e kauta mai. Kila na mai reguregu? Nikotimo. Koya e kauta tu mai nona ka ni reguregu. Joni 19, 39, 40. Kauta mai o koya nona ka ni reguregu. Koya qo. Koya ga dau coqai Jisu tiko. Nona isoqosoqo na Sanedrini. Sa lai veisau. Sa veisau o koya. Sa lai tokona tale mai. Na siga ni mate ya, Josefa, Nikotimo, rau le rua ga, e yaca i Niko sa volai kina. O Niko e kauta mai nona ka ni reguregu, e 100 na paodi na waiwai. Me ilumu ni mate. Na ilumu ni mate. Me mai lumu kina na yago i Jisu. Na 100 na paodi qo, kena isau vakailavo na gauna qo, e 2500 na dola na kena isau. Kena ibalebale sa ka ni reguregu levu e kauta tu mai o Niko ena siga oya. Baleta na cava? Ni sa veisau na nona bula. Sa kila o koya vanua tabu tu ya. Emeni. O iko rawa ni solia nomu iyau ki na cakacaka ni veivakalotutaki qo? Rawa? Se nomu cakacaka ga na vosa? Se so tale na matalotu. O, oqori au tu ga lotu e Sele. Au vakavinavinaka na talatala AG. Mai taro koya, talatala, au lako mai qo, mai rai tu ga qo. Kevaka e so na ka e vinakati tale, me keitou rawa ni veivuke mai kina lotu AG. Vakacava na neimami matalotu tale tu qo? Keresi, sa solia tu na ka kece qo, lotu Kavitu. Da vakasausau mada na ivakarau ni lotu ya. O ira qo era sa vakila ni tabu, ni tabu. Savasava na lotu nei Jisu. E tabu na lotu, o ira tale ga na lewena me tabu tale ga. Emeni? Emeni? Mo tamata tabu, vakatabui iko. Vakatabui iko. Sa sivia tiko vei keda na tara ka kece na tamata lotu vaKarisito. Siga dina, vakatabui iko. Mo tamata tabu. Niu sa mai lewena na isoqosoqo lotu qo, tabu. Ya na vuna e tukuni kina vei Mo, Mo, kua mada ni toro mai. Kena karua, luvata na ivava mai na yavamu. Kena katolu, tabu na vanua qo. Ni sa vakila rawa o Mo na veika kece ya, sa qai serauni koya na iserau ni Kalou, qai talai kina me tamata qaqa, me lako kauta na cakacaka ni veisereki vei ira na milioni vakamilioni na tamata mai Ijipita, era sa tagi, era sa rarawa. Sa qai talai o Mo me dua na tamata ni Kalou yalodina. Jisu sa mai kacivi keda kece qo. Jisu. Ena loma ni gauna bolebole eda sa curuma qo. Na gauna sa levu kina na tagi. Eda sa rogoca na laba na kucu. Mai Viti na gone duadua, mai Saint Giles, yabaki 14. Sa leqa nona qavokavoka, HIV and AIDS. Viti. Gone yalewa, gone duadua sa vakaluveni, yabaki 10. Sa yaco vakacava na veika kece qo? Ena gauna vata qo, sa vinakati kina na tamata, na tamata, rogoca. Sa toro vua na Kalou, sa luvata oti na nona ivava, lako ki na vanua tabu, qai lai maroroya na nona veiwekani kei koya na itaukei ni lotu o Jisu. Jisu Karisito, o koya ena qai maroroya na nomu bula, o na qai vakacila rarama ena veivanua kece ga. Tukuna o Jisu Karisito ena Joni 19:5, niu sa tiko e vuravura, au sa rarama kei vuravura. Tukuna o koya ena Maciu 5:16, oi kemudou na rarama kei vuravura. Dou vakararamataki vuravura yani. Emeni. Me cila na rarama qori. Eda sa kacivi ena gauna vou qo. Eda sa kacivi o keda qo. Meda lako yani. Da kauta na itukutuku vinaka vei ira na wekada era tu qori e gaunisala. Era mai cakacaka na nek. Era sa vakaveitalia tu ga qo. O kacivi tiko kina iko. Tukuna vei koya e yasamu. O iko kacivi tiko na wekaqu. Ia ena rawa ya kevaka o kila ni vanua tabu o sa tiko kina qo. Sa luva oti na ivava, o na qai kila ni ko sa kacivi mo lako, mo lai veisereki. Ia sega ni rawa ni o lako duadua na wekaqu, kemudrau na lako vata kei Jisu. Emeni? Ke dua i ke vakila ni lauti koya na itukutuku ena yakavi nikua. Lauti koya na itukutuku. Se bera ni luva vakaoti na ivava qori, kauta mai vei Jisu na nomu leqa qori. Dua tale ga e vakila tiko na tavutu, na tasogo tao, galili na bikai. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, watching over live stream, please surrender your life to Jesus today. You have to commit your life wherever you are. You come as you are tonight. Come, receive Jesus as your Savior. Vei keda na tiko qo, keda na tiko mai muri, lala levu tu qo, tu cake, lako mai ke. Ke dua se bera solia nona bula, tonight is your night. Now is your moment. Please come and receive your Savior, your Savior Jesus Christ. Come. He can save you. He can redeem you, Jesus Christ. Come, come, lako mai. Kemuni na via vakavouya nomuni bula, o kila ni tu nomu malumalumu, tu nomu druka. Eda sa tamata ivalavala ca o keda. Da lako mai vei Jisu. Mai. Keda lako mai vei Jisu na tamata ivalavala ca. Yalododonu tiko ga ni ra qori. Au sega ni mai kacivi iko. Lako mai vei Jisu na tamata ivalavala ca. Na wekaqu, sa rogoca na ivunau, kila kina nomu druka. Sa toso tiko vakatotolo vua na Kalou, sega tiko ni luva na ivava. Kena bogi nikua me luva nomu ivava. Mo kila tale ga ni sa tabu na vanua o tiko kina qo. Ke o vakataratara tiko e levu na ka. Isa na wekaqu, lako mai na bogi nikua. Me vakatabui iko na Turaga o Jisu Karisito. Me rawa vei iko mo tamata qaqa. Ni kauta na kena itukutuku ni veisereki, ni veivagalalataki. Ena yasa ni vuravura cava o tiko kina. Vei kemuni na sema tiko mai na live stream ena yakavi qo. Mai Viti, ena veimatanitu. Ke o vakila tiko na tagi, na yaluma, na rarawa. Bikai kavoro, tavutu tao. Jisu, Jisu na inuinui. Jisu e rawa ni sereki iko ena yakavi nikua. O Jisu, Jisu. Lako mai na wekaqu, kakua ni vakacalakataka. De na tukituki mo mate ena bogi nikua. Jisu, noqu Jisu. Jisu, Jisu. Tauri koya. Tauri koya sara ga. Kua tale ni o laiva. Kua tale ni o laiva Jisu ena bogi qo na wekaqu. Come. He's waiting to receive you. He's here waiting to receive you. Wawa tiko o koya. Tauri Jisu ena bogi qo. Dua beka na leqa, dua beka na tavutu. Tiko na nomu bula ena bogi qo. He's the only one. He's the only one who can help you. Rawa ni sotavi iko ena bogi edaidai. Cauravou, goneyalewa, lako mai vei Jisu ena bogi qo. Sa kacivi iko ena bogi edaidai. Raica na buka waqa ni sa waqa tiko. Buka waqa sa waqa tiko ena bogi nikua. Lako mai ena bogi edaidai. Sa yali o Jisu. Sa tubu ga na leqa ena noda bula. Lako mai. Ke tiko qori e dua nomu tauvimate, kauta mai vei Jisu. Yavavala na bula. Ke sa yali o Jisu. Na wekaqu, kua ni nanuma ni dua tale na ka e uasivi cake vei Jisu. Mo vakararavi kina. Mo nuitaka, sega. Jisu ga. Jisu, sa i Jisu. Dolava na yalomu. Tauri koya na bogi nikua. Tu cake, tu cake niu sa sureti iko edaidai. Vakaraitaka vei Jisu ni o vinakata na bula vua. Tu cake na bogi nikua. Vinaka vakalevu. O na bula, o na bula. O na bula ni sa tiko o Jisu ena bogi edaidai. Sega tale ni dua e rau tautauvata kei Jisu. Jisu, Jisu, sa i Jisu. Na wekaqu, raica sa tu ena matanikatuba o koya, e tukituki tiko yani. Vanua cava o vakarorogo, sema tiko mai kina live stream. Kua ni o laiva na bogi nikua me lako siviti iko. Tauri Jisu na wekaqu. Vakavoia nomu bula, nomudrau veiwekani, veiyalayalati kei na Kalou. Vakavoia tale nikua. Ke se bera ni luva eso na ivava qori, sureti Jisu me luvata ena bogi nikua. Tu cake, tu cake. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Au sureta tiko ga na tamata ivalavala ca me lako vei Jisu. Koya ivalavala dodonu dabe tiko ga. Au sega ni sureti iko, au sega ni mai sureti iko i ke. Au mai sureta na ivalavala dodonu. Ciqoma, ciqoma na ilumu. Ciqoma na ilumu. Oh, Holy Spirit. Holy Spirit. Kauta mai nomu leqa qori. Ena sotavi nomu leqa ena bogi nikua. Go back home a changed person. A new being. Go back home with a new person. Lesu tale ki vale kei na bula vou. Me drodrovi iko ena bogi edaidai. Lako mai, sega ni dua na ka mo kauta mai, luvata wale ga nomu ivava. Lako mai. Via vakayagataki iko o Jisu. Lumuti iko ena bogi edaidai. Dolava na yalomu. Me drodrovi iko yani na ilumu ni Yalo Tabu. Na wekaqu, mo vakila na buka waqa katakata ni Yalo Tabu. Ni sa lutuki iko yani ena yakavi edaidai. Lave na ligamu. Ciqoma na Yalo Tabu ni Kalou na bogi nikua. Lave na bogi nikua. Masuta na Yalo Tabu, Yalo Tabu ni Kalou. Curu ki na noqu bula. O na vakila ni curu yani na Yalo Tabu ena yakavi edaidai. Masuta ena bogi nikua na wekaqu. Yalo Tabu ni Kalou. Yalo Tabu ni Kalou ena lutuki iko yani ena bogi nikua. Ke o se bera ni vakila, o na vakila ena bogi edaidai na cakacaka ni Yalo Tabu ni sobuti iko. Holy Spirit. Holy Spirit. Ceguvi ira ena yakavi edaidai. Me ra lumuti vou ni ra sa dolavi na matanikatuba ni yalodra vei Jisu Karisito. Ni lumuti ira ena bogi edaidai. Lumuti ira. Dolava tiko na yalomu na wekaqu. Dodonu me dua na buka waqa. Yameyame ni buka me nomu ena bogi edaidai. Dodonu me nomu. Kauta tani na yalo vatu qori, na yalo kaukauwa, na yalo ni vakadonui koya, biuta laivi. Me rawa ni yaco yani na Yalo Tabu ni Kalou. Yaco yani na bogi qo, ciqoma. E dodonu me sa yaco yani na wekaqu. Dodonu me yaco yani. Mo vakila ena bogi nikua. The presence is here. Presence of the Holy Spirit. Io, sa tiko qo. Ciqoma. Ciqoma. Receive. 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 Yes. Io, Turaga Jisu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yalo Tabu, me curu yani. Me curu yani. Sega wale ga ni da dolava na yaloda vei Jisu. Yalo Tabu tale ga ena curumi keda yani. Curumi keda. Vakatara ena bogi nikua. Ni curu yani na Yalo Tabu ni Kalou. Vakatara ena bogi qo. O na vakila, o na vakila. Ena veisau sara ga na nomu ivakarau ni lako vei Jisu. Kei na bogi nikua na wekaqu. Sa luva tani na ivava. Sa vakarau tu na bukawaqa qo me lutuki koya yani na bogi nikua. Na wekaqu. Holy Spirit. O, sa dua na bogi duatani. Na vakalevu, ciqoma mai ra qori. Ciqoma mai ra qori na kaukauwa. Me nomu ena bogi edaidai. Haleluya, haleluya. O Turaga Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Jisu. Dolava tiko na yalomu vei Jisu. Dolava tiko vei Jisu. Kei na Yalo Tabu me curu yani na bogi qo. O Turaga Jisu. Kila nomu tauvimate. Ke o sa vakabauta ena bogi nikua, gauna sara ga qo ena tauluva kina vei iko na tauvimate. Gauna sara ga qo. Yali kina vei iko na bogi nikua. Na veivakabulai nei Jisu ni tara na nomu bula ena bogi nikua. Kenisa, sega ni vakaluveni. Jisu e rawa ni cakava na cakacaka ya. Yabaki 12 era vakaluveni. Yabaki 12 sega tu ni vakaluveni. Yabaki 9, 10. O. Rawa vei Jisu. Au vakila na vakaloloma ni bula. Jisu e rawa ni sereki iko na bogi nikua. Masuti koya mada na bogi edaidai. O, vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Vakila tale ga na liwa ni cagi ni Yalo Tabu. Ni sa yavavala tiko na loma ni vale qo ena yakavi edaidai. Thank you for your presence, Holy Spirit. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Oh, Holy Spirit. Io. Ciqoma, ciqoma na vanua o tiko kina qori. Leqa, vakailavo, dravudravua, madua, madua. Jisu e rawa ni sotavi. Rawa. Jisu e rawata. Lako mai vua ena yalodina, ena vakabauta ena bogi nikua. Lako mai vua ena bogi dina. Jisu, noda inuinui na wekamu. Jisu, Jisu, Jisu. O Turaga. Na wekaqu, toro mai ni o sa kila, ni o sa lomani, ni o sa lomani. Jesus loves you. While we were still sinners, Christ died for us. Mate na Karisito me keda isosomi ni da sa tamata ca. Lagata tiko na sere qo. Vakadeitaka tiko na nomu bula ena yakavi nikua. Haleluya. Haleluya. Sa sotavi Jisu ena bogi nikua, iko sa na buli vou sara ga. Ka makawa kece e oti. Tu vata kei Karisito e dua na tamata, ena oti nomu rere. Oti nomu rere. Na oti nomu taqaya. Mudu nomu taqaya. Nomu vutugu, nomu tagi. O na lako ena vakacegu, ena reki, ena marau. Vakacegu ena nomu. Ena bogi edaidai, receive. Ciqoma na vakacegu ni Kalou. Ka lomaocaocataka tiko qori. Bogi nikua Jisu e rawa ni sotava. Jisu e rawa ni vukei iko ena bogi nikua. Rawa. Haleluya. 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 Vinaka vakalevu. Masu vata kei au na wekaqu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni vosa. Au sa rogoca, au sa vakabauta. sa vakadinadinataka na noqu malumalumu. Ena bogi edaidai au sa vakatusai au niu sa tamata ivalavala ca. Ni vosoti au, ni vakasavasavataki au, ka wiliki au meu nomuni. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca ka soli au vei kemuni. Ni tauri au meu sa nomuni. Au sa dolava na yaloqu ki vei kemuni. Mo ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa vakabauta niu sa rawata na bula, na bula e rawa vakalevu, na bula e tawamudu. Emeni. Na masu. Kemuni sa neimami Kalou levu, Tamai keimami. Vinaka vakalevu na veivakavoui, vinaka vakalevu na veivakadeitaki ena bogi nikua. Tu e matamuni o ira na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na ilumu ni Yalomuni na Yalo Tabu e sobuti ira ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na katakata, na yameyame ni buka. Tara na nodra bula ena bogi edaidai. Sa cavuti na vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa vakila nomuni sa tiko na Kalou, Jisu kei na nomuni Yalo Tabu. Ena yakavi nikua keimami sa vakabauta, keimami sa sereki. Sa luva na ivava. Keimami sa tamata vakatabui. Keimami sa na qarava na itavi e tabu ena nomuni lotu. Keimami sa na tamata qaqa. Valataki na nomuni matanitu kei na itukutuku vinaka. Me ra druka na meca kece ga kei na butobuto. Yaco na serau, na rarama, na bula e tu vei kemuni, na bula e rawa vakalevu. Na nodra ivotavota o ira era tu taudaku ni nomuni lotu ena gauna oqo. Vakayagataki keimami yani na Kalou. Keimami sa lako ni keimami sa vakatabui ena bogi nikua. Me keimami sa iyaya ni nomuni cakacaka na Kalou. Neimami Kalou, e vuqa na turaga, marama yalodina era tu eke. Masu ni na vakalevutaki cake nodra yalodina me ra qaravi kemuni tiko ga. Kalou cecere e dua bau, ira sa qai soli bula vou vakadua. Masu ni ra na ciqomi, tarai, maroroi ena ligamuni loloma ena bogi nikua. Ni rogoca na masu sa caba vei kemuni. Mai cava na masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vinaka. Kila na cava? E dua ga na ka e marau kina o lomalagi. E dua ga, sega ni levu, e dua ga. Na iVola Tabu e tukuna ga, ke dua ga e lesu vua na Kalou, e marau o lomalagi. Keda vakayagataka e dua na milioni ena veivakalotutaki qo, qai dua ga na yalo e lesu, sa rauti keda vakavinaka. Baleta o lomalagi e waraka ga e dua na yalo. Emeni. E vica a soli bula ena bogi, kevaka e so tale tiko i ke a soli bula vou ena yakavi nikua, kua ni rere, kua ni madua, nomu bogi nikua. Sega ni mai lotu vou Wesele, sega. Sega ni mai lotu Wesele. E volai kina na yacamu, ena qai vakauti lesu tale ki na nomu isoqosoqo lotu. Qai lai qaravi vua nomu italatala, papitaiso tabalomoci, se cava na kena ivalavala, qai lai qaravi yani i kea. Emeni, au sa matata. Au sega ni mai veitokitaki, au mai veivakalotutaki. Ke bale mai vakasaqara ga na yalo me lesu vua na Kalou, lesu tale nomu isoqosoqo lotu, soqosoqo lotu vinaka, soqosoqo lotu dina, o iko rawa ni rawata kina na bula tawamudu nomu isoqosoqo lotu. Au kerei iko ga, ke nikua qo sa qai soli bula vakadua, au kerekere lako i sana qo. O ratou na dauveiqaravi ratou sa tiko mai sina. Na bogi e le vica e lako mai, mai, toso. Dau dua ga e toso, qai kena vo e toso kece. Don't be ashamed. Please go. Go. Sa qai o soli bula vakadua, toso. Toso i sana. Toso mai, mai, toso mai. Toso mai. Ena tiko i ke lelevu, se bera tiko ni soli bula. Toso, kua ni madua, kua ni madua, ratou na veiqaravi. Toso. Se o lotu Katolika, se o Kavitu. O sega ni o lako mai ke, o na lesu tale mo lai Kavitu. Qai lai tabalomoci yani i sana qori. E au noqu bisinisi ga mo soli bula vei Jisu. Emeni? Emeni. Lako i ke, toso mai, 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 toso mai. E tiko i ke o ira se bera soli bula mai. Kila na cava? Qo na ka me yacova kece na tamata. Ke sega nomu vale, sega nomu motoka, sega ni rawata na vuli, sega ni dua na ka. Ke o sega ni soli bula vei Jisu, e maumau na bula i ke. Sa donu, toso i kea, toso. Sa vinaka vei keda qo. Ni wawa, ni wawa, wawa. O se bera tukuna mo ni suka. Keda na mai vakavouya na noda bula, keda sa soli bula oti vei Jisu. Ni rogoci au sara. E vica na leqa levu ni tamata lotu sa tiko nikua. Dua, sega, sega ni wili Vola Tabu. Au sa vosa tiko qo, e levu vei kemuni sara qo sa lauti koya na ka au tukuna qo. Ka sara na ka me vakavoui qo. Ni sa tucake tu qo mo vakavoui, lesu, mo tamata dau wili Vola Tabu. Na tamata lotu vaKarisito e dau wili Vola Tabu o koya. Tamata wili Vola Tabu. Baleta iko lomani Jisu, Jisu na vosa ni Kalou. Iko kaya tiko mo lomani Jisu, o qai sega ni taleitaka na wili Vola Tabu. E veicalati tiko ya. Sega ni dodonu. Lako qo, ke sa dau lailai nomu wili Vola Tabu, au kerekere. Lai vakavouya, kerea na Yalo Tabu me vukei iko mo taleitaka na wili Vola Tabu. Ke o sa sega ni kana mai na vosa ni Kalou, o qai kana tale mai vei? Na yalomu ena qai kana mai. Na yalo qo e kana ga na vosa ni Kalou. Ia ke sa sega na wili Vola Tabu, sega na rogoca na vunau, o qai kana mai vei? O kana mai vei? O bulabula vinaka tiko mai vei? Sega. O sa tauvimate ga. Baleta na yalo e kana ga ena vosa ni Kalou. Vakalailaitaki qo. Vakalevutaki na iVola Tabu. Qo, Facebook tiko ke, au sa kerekere. Veisautaka. Me nomu Facebook na iVola Tabu. Emeni? Qo Facebook. Facebook qo. Emeni? Rogoca sara ka e tukuna na talatala Koroi. Facebook na iVola Tabu. Qai add friend, add friend vei Jisu. E vakaemeni tale i kea. Qo ni o add friend vakaveitalia, a vosa vakavereverea kece ga o rogoca. Add friend vei Jisu, o koya na ka kece ga o vinakata e tiko vua. Emeni? But sa nomu friend, ia lako ena iVola Tabu. Ya na kena imatai. Au na tataunaka tiko ena veibogi. Bogi tale mataka au na tataunaka. Kena ikarua. Sa dua na ka na segasega ni masu sa tiko vei keda. Keda qo eda masu vata ga qo e kasura na ka kece ga. Dua ga sa besebese tiko na lotu, dou soqoni ga e le vica, dou buturai koya na masu. Sega na tamata e tasova vua na wai katakata se cava ena lako mai lotu. Ke sa vakaduidui lailai tiko o koya, dou buturai koya, e sega ga na noda masu. E tukuni na masumasu, sega na lako. Se cava? Jina. Tukuni na soqosoqo ni masu. Eda na qai rawata vakacava na kaukauwa ni sega na masu? Tisaipeli ratou tekivu cakacaka ena masumasu ga, masumasu ga, masumasu. Wilika na Cakacaka, masumasu ga. O keda, keda lotu na gauna oqo. Sa tubu vakalevu na ca, eda sa qai moce tale ga. Au sa dau tataunaka, vakalailai na gunu yaqona, vakalevu na masu. Se cava? Io. Na gauna oqo, e levu tiko na gunu yaqona, e lailai tiko na masu. Ia sega ni bula ni tamata lotu vaKarisito, e vica lati tiko ya. Au sa mai tukuna vakadodonu, au, I'm an evangelist. Meu tukuna me bula na tamata. E rai so vei keda oqo, dua, sa sega soti ni dau wili Vola Tabu, sa sega tale ni dau masu. Masu tiko, vakabalavu, 1 hour, 1.5 hour, 2 hours. Masu tiko, masu tiko, masu tiko. Sa donu, e? Sa vinaka, kena ikatolu, masu lolo, e? Sa donu? Masu lolo, masu lolo, lako vata. Kena ikatolu qo. Ni dau lotu. Dua tale ga na vucevucesa ni lotu sa tu vei keda qo. Bera. Totolo na vanua ni cakacaka, bera na lotu. A? Sa levu tale ga na siga dina sara au sa vosa tiko vei kemuni qo. Vucevucesa na lotu. Makutu na lai cakacaka. A? Rogoci au sara. Cakacaka qori, e cava ga ena vica ga yabaki ga qo sa oti. A lotu duadua e lai caka i lomalagi. Vakatakila 7:15, 17. Era na qaravi koya ena nona valenilotu ena siga kei na bogi. 24/7, non-stop, na lotu mai kea. Sega ni vunau. Me vunau ni cava, ni sa sega ni dua tale e via qai vakasaqarai me soli bula, sa soli bula kece tu na tamata, sa vakabulai. Na masu ni cava, sa sega ni via lai kerekere i kea, baleta na ka kece ga sa tu mai lomalagi. Sega na masu, sega na ivunau. Rogoci au sara. Na cava ga, eda lai lagasere, da sokalou, da vakacaucautaka tu ga na Kalou ena lotu. Nona valenilotu. E nona valenilotu e tu mai kea. Levu vei keda qo e bula ga ena community hall. Mai na koro dau sinai na community hall, lala valenilotu. Au qai dau tukuna vei ira, rogoca, no community hall up there in heaven. Ke sa no community hall, you have no place up there. Ke o dau matau tiko na community hall on Saturday night, on Sunday you don't go to church. O iko sa no place sara ga i kea. Ke o dau vucevucesa tiko na lotu, koya yadua tiko ga na aua yarua. Ke o sa dau vucevucesa tiko, mo na qai lai lotu vakacava i kea ni 24/7? Vakamatautaki iko na lotu, na soqosoqo lotu cava lewena, lako tiko kina, lako tiko kina, lako tiko kina. Baleta mai kea 24/7 na lotu. Lai wilika na Vakatakila 7:15, 17, lotu e caka tiko mai lomalagi. Emeni? Ni dau lotu, ni dau lotu. Kena ikava, ni vakavinakataka nomuni veiwekani. Kakua sara ga ni dau bulia lomamu mo cata e dua na wekamu. Baleta na lotu maumau na lotu o cakava tiko. Na wekaqu, ke dua e cata na lomana, tukuna o Jisu na kena ivakavakadewa oqo. Ke dua sa cata na wekana, sa dau laba e lomana. Ia ke sa dau laba e lomamu, tukuna o Jisu, o na lako i eli. Yalovinaka, so ga na simple things eda dau vakataratara tu. Au kerea vakavouia sara ga na 2026 qo. Me yaga vei iko na veivakalotutaki. Dua, dau wili Vola Tabu. Rua, masu lolo. Tolu, dau lotu. Kena ikava, vakavinakataka nomu veiwekani. Mo kila ni savasava sara tu ga. Sa yali na kena itaba i ke. Se cava? Yali na kena itaba i ke. Kena ivola itukutuku e tu kina. Rorogo vinaka tu ga vei iko na vosa kaseti tiko kina. Tu ga i ke. Koya me savasava sara ga. Emeni. Vinaka, lulu mada vei koya e yasamu. Vinaka vakalevu na yaco mai, daru sa mai vakavoui na nodaru bula nikua. Vinaka vakalevu na matasere, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vakavouia nomu bula ena yakavi nikua na wekaqu. Vinaka. Tauvimate, gauna ni veimasulaki qo. Veimasulaki kevaka o tauvimate, via bula, lako mai. Bogi nikua au sega ni dau veivakabulai. Sega ni dua na bula e tu vei au, o Jisu e veivakabulai. O iko lako mai, vakabauti Jisu. Au dau tukuna, dau caka na veimasulaki vaqo, dau levu na 60, 70, 80 dau lako mai, mai masulaki. Ra mosi mai na yavadra ka kece, au kaya vaqo, lako mai kerekere ga vei au. Meu masulaki mo sa liu yani. Mo sa liu yani. Baleta na reverse sa sega ni rawa, sa reverse sa sega ni rawa. Dauvunau 12 e tukuni tiko kina na ka ya. Me yacova sara ga ni sa tu era na dau tagi yaso. E dua na vanua ni veivakalotutaki, e dua na yabaki 82, e dua na bogi ni gone e qai toka kina. Sa lako mai, au qai taroga, "Nau, e vakacava?" "Meu masulaki na yavaqu." "Oi, sa yabaki vica?" "82." "Ia vakacava meu sa masulaki ga mo mate?" Tukuna o koya, "Sega, au sega ni via mate, au via bula." "Ai, e uca mo sa la mada yani na ibulubulu, e vinaka cake. E oti na mosi, vakacegu, lako vua na nomu turaga, se cava?" Io. Ucoiri tu qo ena veiyasai Viti, qai dua sara ga mai Rotuma, dua na turaga ni Rotuma. Koya qai lako mai, "Talatala, pray for me, I want to die." O, sa vakasausau sara i kea. "Kemudou na bui ni gone tiko qo. Sega ni dou via mai kerea." Sega, au tukuna e dua na dina. Vaka eda dau via bula tu ga o keda. Eda sega ni kila ni da sa mate ga nikua, sa oti na mosi, oti na tauvimate, lai vakacegu tiko vata kei na nomu turaga mai kea. Dua na bui ni gone tarogi yani, "Vakacava, o sa vakarau?" "Sa bera, sa bera niu vakarau." "Ai, o na qai vakarau ni ca, sa voleka tu mada ga na mate." "Au sa nuitaka ni o na lako mai vakabauta na Turaga, e? E rawa tale ga niu masulaki iko mo sa liu. E rawa. E rawa." Sa lelevu sara, au sa masulaki ira sa liu. E so au masuti ga vaqo, au vakanadaku, sa bera yaco i vale sa mate. Kevaka o vakatitiqataka mai vakatovolea, mai kerea. Io. If you are ready, if you are ready to go. If you are not ready, please come. I'll pray for you. Se cava? I'll pray for you to be healed. E? A donu? Ia, lako mai, kunea mada. Dau veivakaloqaqataki tu ga, baleta na levu na masu, levu na gauna ni veimasulaki dau totolo ga mai o ira na qase. Ira na qase. Ia lai wilika na Dauvunau 12, na qai kila kina, oi, sa dina, sa tu oti tu qo na ka kece. Na iyaragi ni qase, didivara, mataboko, sa na lako kece mai ya. Malumalumu ni duru, e tiko kece na iVola Tabu. E yaco sara mada ga ni sa volai tu kea, sa wawa tu ira na dautagi yaso. O sa bula tiko ga qori, sa wawa tu ira na dautagi yaso baleti iko. Ena qai, tikina e 7, ena qai suka tale na qele me qele tale, ia na yalo ena lesu vua na Kalou. Vakacava ya? Ya sa qai totoka sara ga. E? Ia, da sa na vakarau veimasulaki mai. Ni kua ni madua na qase, ni lako mai. Masulaki kemuni. Ia mo ni reverse ga sa na sega ni rawa, e? To become young again, no. Because the Bible says so. Nomu mosi qori e rawa ni oti. Rawa ni oti nomu mosi. Lako mai na vakabauta. Au kerekere kemudou na dau veiqaravi ena tauvimate, vei kemudou. Ai, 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 ai. Please. Curu mai sena. So me sa dau oti sara tu ga na, ra raica ni sa caka tu na veimasulaki, qai dau sasaga tu mai keri. Vosota, o iko sa na sega ni lako mai ke nikua. Gauna ga qo sa veisureti tiko kina, lako mai. Ko na sa raica ni sa caka tiko na veimasulaki, o sa qai via sasaga mai. Kemudou na dau veiqaravi, dou sa kila na ka mo dou cakava. Taroga, meu qai lako yani keri, dou sa tukuna mai vei au. Okay, on meeting. so na itabagone. Tarai kemuni tu na mosi ni ulu, na mosi ni kete, sega ni dau oti. Lako mai vei Jisu. Lako mai. So e lako tiko na nona tauvimate, sa sega ni cegu, sa dau lako tiko vakabalavu. Lako mai, you need to be healed. So e tauvi cancer tiko, so breast lump, you come, you come. Lako mai vei Jisu. Mai vei Jisu. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Sereka na yava qori. Sereka na yava qori. Sereka. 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 Sereka na yava. Sereka. Sereka na yava qori. Sereki koya. Lako. Lako tani iko. Evil spirit, leave the woman. Lako tani. Lako. Lako tani. Lako tani. Tolo. Sereka na yava qori. Lako mai tu. Toso. Qori. Toso. Toso. Sereka. Out. Lako tani. Kemudou na qase. Na ivakatawa, dou lako mai. Lako tani. Toso. Lako tani. Vua. Talo. Ai. Simoni. Biuti koya. Biuti koya. Lako tani. Sereki koya. Sereki koya. Biuta, biuta, biuta. Lako. Sereka na yago qo. Lako. Toso. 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 Qori. Lako tani. Mai kemudou na ivakatawa dou sio. Cemuria. Cemuria ga na yaca i Jisu. Mai. Dua, rua na ivakatawa ke. Lako tani. Toso. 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 Sereki koya qo. Lako. Toso. Lako, talo, qori. Lako, cemuria. Mai, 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 talo. Cemuria. Yaca i Jisu. Cemuria, lako. Lako, toso. Cemuria, cemuria ga na yaca i Jisu. Cemuria. Lako, toso. Biuta na yalewa iko. Biuta na yalewa. Lako tani, lako. Lako tani. Lako tani. Biuta. Lako tani, lako tani, o iko. Lako. Lako. Cemuria, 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 qase. Lako tani, lako. Talo. Biuti koya o iko. Sa vesuka vakabalavu tiko na yava qo. Lako tani, talo. Sereka na yava qo. Mai, qori. Lako i tuba. Toso. Sereka na yava qo. Sereka. Qori. Sereka na tolo qori o iko. Lako tani. Toso. Lako tani. Yaca i Jisu. Lako tani o iko. Yaca i Jisu. Sereka na yava qo, sereka na yava qo, sereka na yava qo. Lako, talo. Sereka na yava qori. Mai, mai. Lako tani mai tuba. Lako tani mai. Lako tani. Tolo. Biuta na duruduru ni yava qori. Vamosi tiko, lako, toso. Toso. Lako tani. Sereka qo. Sereka qo na yaca i Jisu. Lako, lako. Toso, sereka. Sereka na yava tu, lako mai. Mai tuba. Mai tuba. Lako, lako. Lako tani. Biuta na yago qo. Biuta. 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 Biuta na yago. Lako tani. Lako, na yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Sereka qo. Sereka na yago. Lako tani. Lako. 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 Sereka. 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 Sereka na yago. Lako. Lako. Sereka. Lako. Biuta, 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 biuta. Biuta. Lako. Lako. Sereka qo. Sereka. Sereka qo. Lako. Biuta qo. Lako. Tolo, kalawa, kalawa mai, kalawa mai, kalawa. Ori, biuta, biuta, vakabauta. Ori, toso, lako i ke. Lako, vakabauta. Ori. Lako, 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 lako. Taubale vakaukaua, vakabauta. Sa bula, vakabauta. Ori. Vakabauta, lako, lako, lako. Lesu mai, lesu mai, mai, mai. Vakabauta sara. Mo sa na lako. Jisu. Turaga, au sa masu. Sa na yaco na bula nikua. Na yaca i Jisu. Sa na mudu. Oti na mosi ko dau vesuki tu na yago oqo. Sa na yali vakadua. Yaca i Jisu. In the name of Jesus. Lako. Lako. Vakabauta. Lako. Toso. Lako sara. Lako. Lako. Vakabauta. Vakabauta. Lako. Done. Lako. Toso. Toso. Iko na mosi. Lako. Toso. Biuta. Biuta qo. Mosi dau tara tu na yalo qo. Lako i tuba. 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 Biuta qo. Biuta. Lako. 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 Lako tani, lako tani. Lako ena yaca i Jisu, kemudou na qase mai talatala. Mai, tou cemuri, cemuri. Yaca i Jisu, cemuri ga na yaca i Jisu, mai. Mai, mudou lako mai na italatala, mai. Lako, tuba. Lako, tuba. Tala, toso. Mai. Na mosi kece tu qori, mai. Lako, tuba. Sereka qo. Sereka qori. Sava qo. Lako, ai. Sereka qo, lako tani, lako tani. Lako tani mai na tolo qo. Toso, toso Jimoni. Jimoni, lako mai tu, mai, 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 qori, qori. Lako, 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 lako tani, lako tani. Sereka na yava qo, sereka qo. Sereka, tolo, cemuria, cemuria, cemuria. Mai, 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 cemuria. Mai, tu ra. Cemuria, cemuria. Cemuria ga na yaca i Jisu. Tu ga, yaca i Jisu, lako tani. Kua ni tara, kua ni tara. Lako ga, yaca i Jisu, lako. Toso. Lako, toso, sereka. Sereka koya, lako tani. Lako, sereka qo, sereka na kidney qo. Mai, kidney failure, lako i tuba. Toso, toso, biuta qo, biuta. Biuta, lako i tuba, lako. Oi, biuta qo, lako tani. Sereka, mai, dua tale ke, dua, dua na qase, cemuria qo. Lako tani, tauvimate. Biuta qo, kidney failure, lako i tuba. Toso, mai, toso tani, biuta na tamata. Biuta na tamata ena yaca i Jisu, lako. Toso! Biuta, mai, dua na qase, mai, mai, mai. Dua cemuria qo, cemuria qo. Mai, you come. Preachers come, please. Cemuria ena yaca i Jisu, cemuria ga. Cemuria ga ena yaca i Jisu. Lako tani, lako tani, o iko. Sereka qo, sereka qo. Sereka, sereka. Lako tani. Sereka koya. Sereka na yago qo. Lako tani mai. Diabetes. Biuta. Diabetes, biuta na yago. Lako tani. Biuti koya, biuti koya. Tabu ni ko tiko ke. Lako tani. Diabetes, au sa tabaki koya. Na yaca ni Kalou na Tamana, Luvena, Yalo Tabu. Lako tani. Sereka na yago. Mai diabetes. Mai diabetes. Lako tani. Lako tani, lako tani sara. Biuta, biuta, biuta. Biuta, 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 biuta. Lako tani, lako tani. Lako tani, ena yaca i Jisu. Lako. Out. Out. Lako. Talo. Biuta qo, biuta. Sereka na yago taucoko qo ena yaca i Jisu. Talo. Mai, dua tale ke. Qase, kemudou na qase mai. Mai. Qori me lako mai. Qori lako mai. Mai, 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 mai. Lako tani i tuba. Dua tale rai lako mai, dua tale ivakatawa, dua tale qase mai, ni lako mai. Noda cakacaka qo, noda cakacaka. Mai, kemudou na italetale veimatalotu, ni lako mai, qo noda cakacaka. Noda kece qo. Cemuria, cemuria laivi, mai. Lako tani, sereka sara ga na, mai, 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 mai vakavure tiko. Lako tani, lako, biuta, biuta, biuta qo. Lako i tuba, lako i tuba, tolo, toso. Toso, toso, qori, qori. Lako, lako, lako tani, sa, lako tani, lako. Cemuria laivi, na mate. Vakavure tu na kidney failure. Lako i tuba, toso. Toso i tuba, toso i tuba. I vei, duru. Na yaca i Jisu, au sa tabaka na duru qo. Sa tabaka. Na yaca ni Kalou na Tamana, Luvena, Yalo Tabu. Turaga, au sa masu. O ni sega ni dau veisau. Ni rawa ni vakatura cake na yago oqo ena siga nikua. Ni rawa ni vakatura. Ni soli tale kaukauwa vou ena yakavi edaidai. Ena yaca i Jisu. Sereki na qurulasawa. Sereki qo ena yaca i Jisu. Sereki. Sereki Turaga, o ni sega ni veisau. Ni Kalou kaukauwa. Ni na vakatura cake na yago oqo ena siga nikua, sega ni dau lasu. Ni na vakaturi koya cake. Turaga, ena yaca i Jisu, ni lumuta na duru oqo me vakaukauwa. Ena yaca i Jisu, tu cake. Tu cake. Tu cake, qori, lako. Tu cake. Tu cake. Tu cake, tu cake, qori. Tu cake, ena yaca i Jisu. Tu cake, lako. Lako ena vakabauta. Io, lako ena vakabauta. Lako, lako ena vakabauta. Lako, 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 lako. Lako ena vakabauta, lako, lako. Lako ena vakabauta, lako ena vakabauta. Lako ena vakabauta, ena Jisu, lako. Lako, lako, lako. Mai, mai. Lako ena vakabauta, lako. Okay. Kauti koya lesu yani, kauti koya lesu yani. Yaca i Jisu, sereka na sucu qo. Sereka, lako tani. Lako tani. Sereka na yago, lako. Biuta. Biuta. Biuta na yaca i Jisu, lako. Toso. Tolo. Biuta na yago qo. Biuta. Mai, mai tuba. Lako mai tuba, lako mai tuba na yaca i Jisu. Mai, tolo, lako mai tuba. Lako, lako mai tuba. Sini mai dua na tikina keri, lako i tuba. Tolo, na yaca i Jisu. Lako, lako i tuba, na yaca i Jisu. Sereka qo, sereka. Sereka na yaca i Jisu, lako, mai. Biuta, biuta qo, biuta qo, biuta qo. Biuta qo, biuta qo, biuta qo. Lako tani mai ke, lako tani mai ke, au tabaka. Na yaca i Jisu, biuta. Tolo, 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 na yaca i Jisu. Mai, lako mai tuba. Lako mai tuba, iko na cancer qori. Cancer, biuta qo. Biuta, na yaca i Jisu. Lako mai tuba. Mai. Lako mai tuba. Mai. O iko mo lako mai tuba. Tolo. Tolo. Biuta. Biuta. O iko mo biuta qo. Come out in the name of Jesus. Lako i tuba. Toso. Toso. Biuta qo. Biuta. Biuta. Yaca i Jisu. Lako. Tolo. Biuta. Yaca i Jisu. Lako. Lako. Lako tani. Lako. Tabu ni ko tiko. Yaca i Jisu. Turaga, au sa masu. Ko qo na yaco na veisereki kei na veivakalotutaki. Mudu na mate. Oti vakadua. Au sa veitabaki kina. Lako tani na mate qo ena yaca i Jisu. Emeni. Emeni. Tuma. E? Okay. Yaca i Jisu. Sereka na qavo qo. Sereka. Sereka na qavo qo. Sereka qo. Tolo. Mai. Tuba. Tuba. Lako i tuba. Lako i tuba. Sereka na. Sereka qo. Mai. Mai tuba. Sereka qo. Lako. Tuba. Tuba. Lako, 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 sereka, sereka, lako tuba. Cemuria, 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 cemuria tani, cemuria tani. Lako tani mai na ulu qori. Biuta, biuta, cemuria, cemuria na yaca i Jisu. Okay, family. Okay. Yaca i Jisu. Sa masu ni sa na yaco na veisereki ni tou na vuvale mai. To so reverse all bondage. Break loose all bondage in the name of Jesus. I cancel all curses in the name of Jesus. Lord, please set them free from all iniquities and all infirmities. I pray, Lord, that you will heal them, deliver them, and set them free. Because you have promised us, Lord, if the Son sets you free, you'll be free indeed. I pray, Lord, that they will be free tonight in the name of Jesus. Leave the family right now. Leave them now. Leave them. Leave them. Out, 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 out. Leave them. Out, out, out. Leave them. Leave the mother. Leave the children. Leave them in the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Leave them. Leave them. Leave them. The name of Jesus. Leave her now. Leave him now. Leave her now. All bondage. All curses, in the name of Jesus, be cancelled. All bondage be broken in the name of Jesus. Leave them now. The name of Jesus. Let her free. In the name of Jesus. Name of Jesus. Yaca i Jisu. Your family. Huh? Your family. No. Huh? Lako, lako. Biuta qori, biuta. E vesu kece qo, biuta, talo. Toso, toso. Biuta, biuta, biuta. Biuta na tamana tu. Lako tani, lako tu. Lako, toso. Cemuria, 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 na yaca i Jisu. Cemuria, na yaca i Jisu. Yaca i Jisu. The name of Jesus. Be free. In the name of Jesus. Mai, mai, mai. Come, come. Mai, Leon. Mai. Mai, come, come, come. Hold hands, hold hands. Tauliga. Turaga, au sa masu, masulaki iratou na vuvale nikua. Tou lesu ena nomuni veivakalougatataki ni sa sereki na nodratou bula. Mai tu so na ivesu. Na ivau sa cancel taki. We break loose all bondage, all iniquities. I pray, Lord, in the name of Jesus. that they'll be healed, delivered, and set free this evening. Lord, vinaka vakalevu Turaga, au sa masu. Tou sa na lesu na vuvale, na kaukauwa levu mai vei kemuni na yaca i Jisu ka iVakabula. Amen. Amen. Okay, set. Toso, tou vakabauta that you are free. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Ni vakabauta ni o ni sa na bula. Receive your healing, receive your healing. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, vakabauta vanua tiko mai kina qori. Ni na vakabulai iko tale ga na Kalou ena yakavi edaidai. Ni ko sa vakabauta ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sere. Na veiwekani, Sino Iliesa Koroi e cakava e dua na ka qo. Ni rogoca sara vinaka. Kua ni cavuta, vu, sa dua na ka talatala Koroi, me dua na ka mai vei, sega sara ga. Kedaru tautauvata vinaka sara ga. Emeni? Keda tautauvata ga. O iko e dua tiko nomu itavi, nomu soqosoqo lotu. Taurawa? Ia e nomu. O qarava tiko. O yau e noqu qo. Au mai rairai levu ga o yau. Rairai o dau tali vunau, rairai o dau tuva senikau. Kila na cava? Daru tautauvata sara tiko ga. O iko ga o sega ni rairai. Emeni mada kea? Kua ni o doka qo, dokai Jisu ga i ke. Sa donu. Ni na cava na ilakolako qo, mo kila tiko. O iko na dau tuva senikau, kei au na italatala au cakava tiko na cakacaka qo, e dua vata ga na peni na kedaru isau. Emeni? Au via vakayaloqaqataki iko yani. Kua ni o beca na itavi o qarava tiko qori, qarava mai vakavinaka. Baleta qori e nomu, e soli vei iko mo qarava mai. Tuva senikau, sasamaki, tali vunau, o yau e noqu qo. Au sa tovolea meu qarava tiko na yalodina, me ra lai dua tale ga noqu peni mai kea. Kevaka na sega ni qarava na yalodina, qarava iko na dau tuva senikau na yalodina, e dua nomu peni o iko, o yau lako i eli. Baleta au sega ni dina kina. Sa donu? Me laveti ga na Turaga o Jisu kei na yacana, o koya ga e veivakabulai nikua. Emeni? Emeni. Vakasausau mada e kea. Kua ni raica sobu nomu cakacaka ena loma ni lotu ni sega. O, ka lailai o koya qo, sega. Sega. Sa tukuni vei Billy Graham. Billy, dua na ka na yacamu. Sa taba ina pepa, na retio yaloyalo, sa tukuni na retio na yacamu, na ka kece. Qai vaqo o koya. Dina ni sa tukuni tiko na yacaqu, sa rogo levu tu ya. Ia eso, sega ni volai tu na yacadra, e volai tu ga mai lomalagi. Emeni? Emeni. Rogoca na ka e tukuna o Jisu vei ira tisaipeli. Dou kua ni marautaka na ka dou sa cakava qori. Dou marau ga ni sa volai na yacamudou mai lomalagi. Emeni. Cakacaka o qarava tiko nomu lotu, se o dau lagasere, se cava na cakacaka, kemuni kece na vakaitavi ena veivakalotutaki qo, nanuma sara tiko, dua tiko na peni na keda isau. Da cakava ga ena yalodina. Sa donu? Au via vinakata ya meu tukuna, kua ni dua e rokovi ena cakacaka qo, me rokovi ga o cei? Jisu, ni laveti Jisu. Emeni? Vinaka. Na bogi ni Lotulevu na youth night. Bogi ni Lotulevu, youth night. Sega ni kena ibalebale ya mo ni sega ni lako mai o kemuni. Na noqu vunau ena gole ga vei ira na youth. Taurawa. Au na sureti ira ga na youth. Au na masulaki ira ga na youth, sega ni dua na qase. Bogi ni Lotulevu. Sa donu? Ia, bula oya. Bula oya kece mai. Sa donu, e? Bula oya kece, youth night. Youth night. Bula oya. Dau bula oya na bogi ya. Kei na nodra bogi, au na vunau ga vei ira. O iko mo tiko, kua ni baci yali mai. Bai tukuna, sega qori e youth night, nodra tu ga na youth night. Sega, e caka tiko na veivakalotutaki qo. Au vagolea ga vei ira me nodra. Emeni? Vunau, veisureti, masulaki. Masulaki eso na nodra ka ni vuli, ra kacivi rawa na students. Mera mai masulaki rawa na nodra ka ni vuli. O keda na kai Viti eso na ivesu e dau tu, se cava? O sa muri vei o sa minimini dau levu. Koya me masulaki, me sereki o ira, ei? Sa donu? Vinaka, sa na vakarau tini noda veivakalotutaki. Au kerea lululu mada vei koya tu yasamu. Oh, thank you for coming, partner. Vavanua levutaka vei koya. Thank you for coming. Sureti koya tale na bogi ni mataka. Vinaka vakalevu na matasere, da vakasausau mada vei iratou na matasere. Vinaka vakalevu Michi, vinaka vakalevu Vatawa, vinaka vakalevu Tuirara, vinaka vakalevu kemudou na matasere totoka, na vakaitavi na yakavi nikua. O Michi e sega ni vulagi na lotu e solia vei keirau mo dua na daunisere, kilai levu na koniferedi. Vakavinavinaka ni sa mai vakayagataki tiko qo i Beryl, JV. Beryl. Io. Sa mai vakayagataki tiko qo, da vakavinavinaka kina, e. Vakavinavinaka. Mataka sa na dabe o ratou na matasere mai Fiji Parish. E, ni mataka, da vakavinavinaka tiko kina. Vakavinavinaka vei kemuni kece na vakarautaka na bolabola, na sasamaki eke. Da vakasausau mada vei iratou na ukuukutaki tu qori na marama, ratou na cauravou, na youth. Da vakasausau vei iratou. Da vakasausautaki iratou na worship team, ratou dabe tiko mai yasana kadua. Da vakasausau vei iratou, vinaka vakalevu. Qo ratou na CMF, CMF kei na Fiji Parish, ra se vata tiko. Vakavinavinaka na talatala, vinaka vakalevu Radini, mo drau veitokoni ena cakacaka qo. Sa vinaka na ti tale ga, ra tu mai muria na veika kece. Au kerea mo ni vakasausautaki au, kemuni kece na vakaitavi mai na veivakalotutaki nikua. Au kerea ni oti qo bau taro tu mai. E dua noqu itavi e tiko i keri. Se cava? Rawa ni bau dua noqu itavi au bau dodoliga tu yani. Au nuitaka ni na vaya. Sa donu, e? A cava rawa ni bau yaga tu yani kina ena cakacaka qo? Oi, e dua na ka sa mo sega tiko ni nanuma, me na soli. E tiko qori. E tiko qori. Ia, ia, totolo tu. E, ra sa vakaio kece mai ra ya. Dua na sere. Mitch. Noda ulutaga tiko, Jisu ga na inuinui, me ratou laga tale mada vei keda na matasere. Jisu ga na inuinui. vakasausau. Ke vakavinavinaka. Sa vakanuinui vinaka ni na kalougata na ilawalawa lesu ena nomudou valenilotu. Keda kece tale ga na vakalougatataki keda vata na Kalou na iotioti ni sere. A noda idrodro ko Jisu, a ivakaruru mai na ca. Sa oti na sureta na italatala ni Fiji Parish. Na qai mai tinia vei keda na noda lotu ena bogi nikua. Eda sa sureti me sa tucake. Da laga sere vua na noda Kalou. Vakalevu na bogi edaidai na neimami Kalou. Nomuni sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni lumuti. Vinaka vakalevu na veivakabulai, na veisereki, na veisotavi. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa vakadinadinataka ena bogi edaidai. Sa tiko vata kei keimami, sa cakacaka tiko ena keimami maliwa. Mo ni sa rokovi, mo ni dokai kina na neimami Kalou. Sa mai cava saka na ikarua ni bogi. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni na matasere levu ena valenilotu e Berala, ka kina na A ivavakoso yadudua keimami tiko rawa, veimatalotu kei na kena veitacini vakaitalatala. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, ni vaqo na irairai ni ka keimami sarava tiko ena bogi edaidai. A vakarau me keimami vakasuka na neimami Kalou, tu na wai katakata me lai vakayagataki. Ni vakalougatataka na liga era oga na kena vakarautaki. Vakalougatataka nodra vuvale, nodra bula ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu tale ga na isolisoli era dodoliga kina na nomuni vavakoso me yaga ki na nomuni cakacaka. Ni qai veidolei, ni vakatawana na lololo era sa tikica mai. Vakalougatataka na Kalou na sala ena vakayagataki kina, vakalougatataka na nomuni tamata. Sa laveta na veleti ni nomuni cakacaka kei na vuvale, vaka kina na itavi era kacivi kina. Keimami sa kerea saka na Kalou na nomuni loloma levu, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na vakacegu, na veituberi, na veivakaukauwataki, na veimaroroi kei na veidusimaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa tiko yadua vata kei keimami ena bogi edaidai, ena macawa oqo, me neimami saka tiko me kakua sara ga ni mudu. Emeni.